Ҫуллахи кунӑн кашни сехечӗпе усӑ курмалла. Ҫакна мала кӑларать те паян ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакан. Халӗ шӑпах ҫум курӑкпа кӗрешмелли тапхӑр. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 200 000 ытла гектар ҫинче тасатнӑ. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрта 48 пин гектар ытларах пурнӑҫланӑ пулнӑ. Ҫум курӑкпа кӗрешнӗ вӑхӑтра мӑйракаллӑ шултра выльӑх-чӗрлӗх валли апат хатӗрлеме те манмалла мар. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, паян республикӑри пур районта та нумай ҫул ӳсекен курӑк ҫулма тухнӑ. Хальлӗхе 24 пин ытла гектар ӗҫе кӗртнӗ. Ку кӑтарту пӗлтӗрхинчен виҫӗ хут майлӑ сахалтарах. Елчӗксемпе Патӑрьелсен ҫулнӑ лаптӑкӗ 3 пин гектартан та иртет. Вӗсем тата Ҫӗмӗрлесем кирлин ҫуррине пурнӑҫланӑ та. Ҫав вӑхӑтрах Йӗпреҫсен, Канашсен, Вӑрмарсен, Ҫӗрпӳсен, Етӗрнесен кӑтартӑвӗ вунӑ процентпа та танлашмасть. Республикӑри 19 районта сенаж янтӑлаҫҫӗ. Кӗрхисене акасси пирки те халех шухӑшламалла. Вунӑ районта паян ҫӗр хатӗрлеҫҫӗ. Кунта та Патӑрьелсемпе Елчӗксем малта. Хальлӗхе республикӑра 7,5 гектар ҫинче кӗрхи культурӑсене акма ҫӗр сухаланӑ. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Алина Сусметова.